Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan love connection atau lebih tepat lagi koneksi cinta. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu apakah koneksi batin yang sering kamu rasakan ini vice versa. Maksudnya sama ada koneksi ini dirasakan oleh kamu berdua atau hanya di satu pihak sahaja. Hari ini kita akan cuba mengupas topik ini ya guys. Seperti biasa, readingan ini adalah untuk semua jenis hubungan dan ini adalah general reading yang bersifat timeless. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi readingan ini. Baik teman-teman, sebelum kita mulakan, seperti biasa, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, saya rapikan meja dahulu ya. Baik teman-teman, kita lihatkan dahulu bagaimanakah energi dia, seseorang yang kamu rasakan energi yang sangat kuat dan sering terkoneksi dengan kamu. Bagaimanakah energi dia saat ini? Kamu sering merasakan energi dia yang sangat kuat, sering terkoneksi dengan kamu. Kita lihatkan bagaimanakah energi dia saat ini. Siapakah dia? Seseorang yang kamu sering merasakan energi dia. Baik, di sini kita ada Knight of Cups. Saya melihatkan dia seseorang yang sangat penyayang, seorang yang sangat lemah lembut dalam perasaannya, seorang yang sangat romantis. Dia seperti seorang yang saya lebih menangkap seperti seorang yang define masculine, tetapi seperti ada sisi-sisi feminin dengan orang ini. Walaupun jika menurut kad ini ya teman-teman ya, saya boleh saja mengatakan dia define feminine instead of define masculine. Tapi saya tidak tahu mengapa saya menangkap energi seperti sebahagian besar dari dia berdefine masculine, tetapi ada ciri-ciri lembut, ada ciri-ciri feminin dengan orang ini ya. Bukan wanita saja selalunya yang lemah lembut, ada kalanya ada juga pihak lelaki yang mempunyai sikap lemah lembut ini ya. Dia seorang yang sangat penyayang. Dia bukan saja orang yang suka memberikan kamu perhatian jika diberikan kesempatan, tetapi dia juga seorang yang inginkan perhatian yang sama daripada kamu. Baik, kita lihat lagi ya teman-teman. Siapakah dia yang kamu sering merasakan energi yang kuat dan sering terkoneksi dengan orang ini? Di sini kita ada Ace of Wands. Beberapa di antara kamu mungkin ini adalah energi ataupun perhubungan baru ya dengan seseorang. Beberapa ya, tidak semua. Dan saya melihatkan akhir-akhir ini seolah-olah orang ini seperti wujud satu kesedaran, tersedar akan sebuah perubahan, ingin melakukan perubahan dan menyedari sesuatu harus dilakukan. Saya menangkap energi seperti itu. Dari sudut perasaannya teman-teman, tidak kiralah apapun kondisi hubungan kamu dengan dia, orang ini masih bergairah. Walaupun saya merasakan ya teman-teman ya, tahap awal perhubungan kamu dengan dia, dia lebih menunjukkan sisi itu ya, kegairahan yang sangat kuat. Tetapi seiring berjalannya waktu, perasaan itu seperti perlahan-lahan mundur. Tetapi sehinggalah sekarang ya teman-teman ya, perasaan itu masih ada. Cuma mungkin kekuatan kegairahan itu seperti mulai tidak ditunjukkan seiring berjalannya waktu, begitu ya, dan wujud sebuah kesedaran dari orang ini akan perubahan about something ya. Kita akan buka kad dengan lebih lanjut untuk melihatkan readingan ini. Siapakah dia? Seseorang yang sering kamu rasakan energinya terkoneksi dengan kamu di sini.
Baik, di sini kita ada Five of Pentacles. Teman-teman, saya tidak tahu mengapa ya, saya juga menangkap energi daripada kad pertama dan kedua. Ada percubaan untuk melepaskan, ada percubaan untuk mundur, menjauhkan diri, mengikhlaskan. Tetapi saya merasakan ada energi seperti penyesalan, kekesalan, kesedihan. Dan saat ini saya lihatkan energi orang ini, teman-teman ya. Dia seperti banyak menyendiri. Dia merasakan seperti dia disisihkan ya, seperti dia diketepikan oleh orang banyak, mungkin orang sekeliling. Seperti bukan sahaja kamu, tetapi orang lain juga kurang memberikan dia perhatian. Dia merasakan diri dia seperti dalam keadaan sendirian. Seperti dia hidup di dalam dunianya sendiri begitu. Dan saat ini teman-teman, saya melihatkan dia mempunyai masalah lain juga ya teman-teman. Dia mempunyai masalah keuangan untuk menjalankan kehidupan seharian. Seolah-olah saya menangkap energi seperti ini teman-teman. Mungkin sumber keuangan itu satu, dan banyak yang perlu dibayar, banyak yang perlu dibeli, banyak yang perlu dilangsaikan. Tetapi sumber keuangan itu hanya satu begitu. Maksudnya dia tidak mempunyai 2-3 sumber keuangan. Dan ini membuatkan dia merasakan begitu tertekan. Bukan saja terhadap perhubungan. Seperti dia menepikan masalah perhubungan dan lebih memfokuskan kepada masalah kehidupan dan keuangan dia. Dan di sini ada dua energi berbeza teman-teman ya. Satu energi hubungan baru dan satu energi hubungan lama. Apapun itu, ceritanya agak sama di sini. Orang ini masih bergairah dengan kamu seperti saya katakan tadi, masih mencintai kamu, tetapi cuma sisi kegairahan itu seperti perlahan-lahan tidak ditonjolkan seiring berjalannya waktu. Perasaan itu sama teman-teman, tetapi seperti orang ini tidak bertenaga ya, dalam erti kata lain, cara saya menjelaskan ini seperti dia tidak dapat menunjukkan kegairahan yang sama jika dibandingkan dari tahap awal hingga sekarang. Perasaan itu sama. Cara menunjukkan perasaan itu seperti perlahan-lahan faded ya, perlahan-lahan pudar begitu teman-teman ya. Kita lihatkan lagi. Kerana saya menangkap energi yang bercampur-campur di sini ya. Wow, di sini ada Three of Swords. Jika kita membaca kad ini secara bulat-bulat ya teman-teman ya, di sini ada penglibatan pihak ketiga dengan sangat jelas. Dan juga saya dapat merasakan saat ini beberapa di antara kamu mungkin menghindar daripada berkomunikasi secara berlebihan ya. Maksudnya ada komunikasi, mungkin sedikit komunikasi atau menghadkan komunikasi antara satu sama lain. Seperti jika tidak ada benda-benda perkara-perkara yang penting, kamu menghindar daripada berkomunikasi dengan orang ini. Dan ini mewujudkan satu kesedaran kepada dia. Dia dapat merasakan perubahan dalam perhubungan ini seiring berjalannya waktu. Dia dapat mengesan perubahan ini secara perlahan-lahan. Cuma perkara ini didiamkan oleh dia. Mungkin dia tidak bertanya, tidak menunjukkan sikap seperti ingin tahu, walaupun sebenarnya dia penasaran. Tetapi dia tidak bertanya walaupun dia mendapati ya ada perubahan di dalam perhubungan. Beberapa di antara kamu di sini sudah menghindar ya, tidak mahu berkomunikasi, tidak mahu mengabari satu sama lain, dan ada penglibatan pihak ketiga. Sama ada ini orang ketiga, kamu faham sendiri ya teman-teman ya, cinta segitiga, ataupun tidak mendapat dukungan daripada orang tua dan sebagainya ya. Saya tidak perlu ulangi. Apa yang pasti ini ada penglibatan orang ketiga di dalam hubungan ini. Seseorang yang sering kamu merasakan energinya terkoneksi dengan kamu ya. Kita lihat lagi. Dan saat ini saya melihatkan teman-teman ya, walaupun orang ini penasaran, dia tidak bertanya, tetapi dia merindukan satu komunikasi antara kamu dengan dia, seperti merindukan momen-momen sering mengabari satu sama lain. Dan mungkin di saat ini, akhir-akhir ini, dia tidak dapat mengabari kamu seperti sebelumnya. Seperti saya katakan awal tadi ya, perasaan gairah itu ada, tetapi cara dia menunjukkan kegairahan itu sedikit-sedikit ya, secara sedikit-sedikit pudar seiring berjalannya waktu. Tetapi perasaan itu tetap ada. Dan apabila ini pudar, tidak ditunjukkan seperti sebelumnya, dan orang ini juga mempunyai masalah keuangan dan sebagainya. Dia mempunyai masalah lain dalam hidup si dia yang menyebabkan dia tidak ada mood
memfokuskan kepada hubungan, dan ini juga menunjukkan ya, apabila dia banyak mendiamkan diri, kamu juga begitu. Maka dia merasakan rindu. Mengapa tidak dapat ya perhubungan yang seperti sebelum ini? Dia merasakan perubahan itu. Tetapi seperti energi yang lebih tepat ya teman-teman ya, seperti dia rasakan ini tidak perlu difokuskan saat ini, diketepikan dahulu. Dia seperti merasakan kamu akan senantiasa berada di samping si dia, maka dia lebih memprioritasikan sesuatu yang lain. Seperti dia menyedari dia tidak mengendahkan kamu, dan ada energi penyesalan dari dia. Dia merasakan dia tidak melayani kamu dengan adil, dan ini dia sedari. Cuma tidak maksud saya tindakan itu tidak being applied ya. Walaupun dia sedari, seperti dia tidak banyak melakukan perubahan. Dia juga turut mendiamkan diri dan memfokuskan, memprioritasikan apa yang perlu dilakukan dahulu. Maaf ya teman-teman ya, mungkin daripada awal penerangan saya ni agak macam menangkap begitu banyak energi. Saya takut kamu mungkin akan confuse ya. Yang pasti sangat mudah teman-teman. Dia seorang yang penyayang, seorang yang lembut, menyedari akan ada perubahan di dalam hubungan. Dan saat ini dia menepikan masalah hubungan dahulu. Cuba memfokuskan kepada apa yang perlu diprioritasikan seperti masalah keuangan. Dia menyedari perubahan kamu, perubahan sikap dia kepada kamu, dan ada merasakan kerinduan kepada sebuah komunikasi. Begitu ya, jika saya pendekkan cerita di sini. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya dengan lebih jauh. Eight of Swords. Wow. Teman-teman, ada beberapa daripada si dia di sini merasakan terdapat sedikit kekangan. Secara tidak langsung dia merasakan dia seperti diatur-atur oleh kamu di sini. Maka dia tidak menyukai sikap ini ya, seperti tidak suka kepada sebuah kemelekatan yang begitu kerap. Seperti dia lebih menyukai jika beberapa di antara kamu boleh bersikap sedikit mandiri, seperti memberikan dia ruang. Apatah lagi jika dia sedang dalam kepurukan. Dan saya menangkap energi seperti kalau boleh dia akan menghargai jika beberapa di antara kamu mungkin boleh memberikan dia ruang. Dan masalah itu ada di sini teman-teman. Ada kalanya orang ini memerlukan terlalu banyak ruang, terlalu banyak masa yang sangat lama. Dan dia mendiamkan diri sahaja. Ini membuatkan kamu lelah, tidak faham ya. Seperti kamu merasakan, ya kak, saya sudah berikan dia ruang, saya sudah berikan dia waktu. Tetapi seolah-olah waktu dan ruang yang diberikan kepada dia tidak mencukupi. Seperti dia lebih suka ya bersendiri apabila dihadapkan dengan masalah. Dan dia tidak mahu kamu ikut campur dengan masalah peribadi dia. Seperti dia menjaga gengsi. Apabila ada masalah keuangan dan sebagainya, dia akan menolak kamu ke tepi supaya kamu tidak melihatkan keadaan sebenar dia. Dia sangat menjaga, I wouldn't say menjaga harga diri itu satu, betul, tetapi dia lebih menjaga keegoan ya, menjaga gengsi dia. Dia tidak mahu menunjukkan kepada kamu dia sedang dalam keterpurukan. Dia mahu menyelesaikan masalahnya dahulu. Dan di sini saya melihatkan secara jelas, kepala dia sedang berkecamuk teman-teman. Banyak yang dia fikirkan sehingga ada kalanya apa yang berlaku dengan si dia ketepikan semua masalah. Cuba bersikap mementingkan diri. Dia tidak mahu melayan masalah yang ada. Dia memberitahu diri dia bersikap santai saja. Dan di sini apabila dia bersikap santai, mengambil mudah, dia secara tidak langsung menepikan kamu. Kerana jikalau dia tidak melakukan ini, dia merasa seolah-olah dia terperangkap. Seperti dirinya dituntut oleh kamu. Dan dia tidak mahu itu ya. Saya mendengarkan bisikan di telinga saya, dua perkataan dengan sangat jelas. Saya mendengarkan seseorang berkata dengan saya, tidak janji, tidak berjanji, tak ada janji, atau tiga patah perkataan ya, yang menunjukkan maksud yang sama. Orang ini seperti mengatakan kepada saya dalam pembacaan ini, dia tidak dapat berjanji apa-apa pun dengan kamu saat ini. Maka apabila dia menyedari ya, ada realization, walaupun dia masih bergairah, masih mencintai kamu, dia tidak dapat berjanji apa-apa dengan kamu dan dia merasakan diri dia terperangkap. Terperangkap kenapa teman-teman? Being trapped kerana dia masih menyayangi kamu.
Tetapi saat ini, dia tidak dapat berbuat banyak, apatah lagi memenuhi sebuah janji dengan kamu. Dia tidak mahu kamu menuntut dari dia. Dan dia merasakan ya, teman-teman ya, kegalauan fikiran. Nah, maka apa yang dilakukan oleh si dia banyak membatasi diri dengan kamu di sini. Dia akan melayan, akan bercakap-cakap dengan kamu, mungkin akan membalas texting kamu, tetapi tidak seperti sebelum ini. Lebih dingin. Saya rasa kesejukan, kedinginan yang dia berikan kepada kamu. Seperti dia berubah, dan ini membingungkan kamu kerana kamu tidak tahu kenapa dengan dia ni, Kak. Dia berubah secara drastik ke arah yang lebih mementingkan diri. Dan akhir-akhir ini, kerana keterpurukan ini, dia juga seolah-olah hilang keyakinan diri. Ada kalanya dia meragukan perasaan cinta kamu kepada dia. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Orang ini ada kalanya seperti dia tidak tahu apakah keputusan yang dia ambil itu tepat ataupun tidak. Begitu ya. Baik, di sini kita ada Ten of Pentacles, prosperity. Beberapa di antara kamu memang berhubungan dengan seseorang yang mungkin ya sudah memiliki pasangan. Sama ada kamu sudah memiliki pasangan di sini atau dia sudah memiliki pasangan. Ada cinta bersegi-segi, tetapi saya akan tumpukan pembacaan ini dari sudut perasaan dan energi si dia ya. Dan daripada energi si dia, saya melihatkan memang kamu merasakan koneksi dengan orang ini ya. Kerana saya merasakan kamu begitu mencintai orang ini. Begitu dalam perasaan kamu kepada dia. Dan ada kalanya kamu juga bertindak untuk membatasi diri kamu supaya tidak sering memikirkan orang ini, tetapi sering menarik energi dia. Baik teman-teman, di sini kita ada Queen of Wands ya. Kerana orang ini sebenarnya teman-teman, dia sangat tertarik. Dia sangat-sangat tertarik kepada diri kamu. Dia merasakan kamu seorang yang diminati oleh orang ramai. Dan ini kadang-kala ya teman-teman ya, membuatkan dia sangat risau. Kerana dia merasakan kamu begitu banyak peminat. Sama ada kamu wanita ataupun lelaki yang menonton video ini, dia merasakan kamu ramai yang diminati. Dan ada beberapa di antara kamu ya, khususnya pihak tidak kisahlah ya, pihak lelaki ataupun wanita, walaupun ada beberapa di antara kamu yang sudah agak berumur, maksud saya lewat 30-an, 40-an, mungkin awal 50-an, tetapi kamu masih memiliki penampilan yang sangat menarik walaupun sudah agak berusia, dan ini ada kalanya membuatkan si dia ini sangat kagum dengan penampilan kamu yang masih dapat maintain ya, figure yang cantik, yang baik, yang tampan, penampilan yang begitu menawan jika dibandingkan dengan orang yang usianya jauh lebih muda. Kamu masih maintain your looks begitu ya, dan orang ini sangat mengagumi kamu. Dan dia sangat tertarik kepada keadaan fizikal kamu, penampilan, cara kamu membawa diri, dan dia merasakan kamu seorang yang tegas. Ada kalanya dia menangkap energi kamu ini sedikit bossy. Tetapi ini menarik hati dia kerana kamu mempunyai ketegasan tertentu. Dan teman-teman, pasti kamu akan rasa, ya tetapi kenapa Kak? Mengapa dia akan tertarik kepada ketegasan? Teman-teman, sama ada kamu lelaki ataupun wanita yang menonton, ada kalanya ketegasan ini seksi. Dia berbalik kepada si pemandang. Bagaimana orang mevalue ya, evaluasi kita. Dalam kes ini, orang ini ya teman-teman ya, si dia yang sedang kita bincangkan, dia mendapati kamu sangat mempunyai keyakinan diri yang baik, tegas. Dan dia menyukai ini. Kerana daripada ketegasan kamu, dia merasakan kamu bukan sahaja tegas, tetapi seorang yang bijaksana. Kamu seorang yang sangat bijaksana, mampu menyelesaikan masalah dengan baik, tahan banting, dan ketegasan kamu ini menunjukkan apa teman-teman? Menunjukkan pendirian kamu yang teguh. Maksudnya kamu tidak seperti orang yang cannot make up your mind ya, tidak dapat membuat keputusan dengan baik. Apabila ada ketegasan ini di diri kamu, ini menunjukkan kepada dia kamu sangat kamu tahu apa yang kamu ingin miliki. Kemanakah arah tuju hidup kamu? Kamu tegas kerana kamu mempunyai pendirian yang baik. Dan pada si dia, ini sangat seksi. Tegas, bijaksana, tahu bagaimana untuk memiliki perkara-perkara yang ingin kamu miliki. Kamu tahu bagaimana untuk mendapatkannya, dan kamu mempunyai daya tarik yang sangat kuat. Dan orang ini sangat tertarik dengan ketegasan, sikap bossy kamu. Dia merasakan seperti you are the leader.
Okey teman-teman, setakat ini kamu cuba kaitkan energi ini dengan seseorang. Tidak semestinya teman-teman ya, setiap kad ini have to match you. Ada kalanya mungkin energi kamu tertarik pada kad pertama, ketiga, kelima, keenam begitu. Asalkan ada salah satu yang menarik energi atau kamu dapat kaitkan dengan seseorang, maka kamu boleh teruskan kepada pembacaan ini. Jika kamu rasakan tidak kak, 366 pun tidak tertarik atau termasuk bottom of the deck, maka jangan dipaksakan. Baik teman-teman, kita sudah melihatkan ya, ciri-ciri seseorang yang kamu sering merasakan koneksi batin yang kuat terhadap diri dia. Nah, kita akan menggunakan tarot deck di sini. Apakah dia juga merasakan koneksi batin yang sama terhadap diri kamu? Apakah koneksi ini vice versa? Ataupun hanya kamu yang merasakan? Pasti kamu penasaran ya, ingin tahu. Adakah ini hanya di fikiran saya kak? Sebab saya sering memikirkan dia. Ataupun jika saya cuba berusaha untuk melupakan dia, secara tidak langsung kamu juga memikirkan dia. Kamu harus faham ini teman-teman. Jika kamu di kondisi A, menyayangi dia, maka kamu akan memikirkan orang ini. Jika kamu berada di koneksi B, di situasi B, cuba melepaskan dia. Secara tidak sedar, kamu juga akan memikirkan dia. Kerana kamu sedang berusaha untuk menyingkir atau mengusir dia dari hidup kamu. Maka sama ada kamu di pihak A ataupun B, kamu masih secara tidak langsung memikirkan orang ini. Maka kamu akan bertanya, jika saya sering memikirkan dia, sama ada situasi saya A ataupun B, sudah pasti teman-teman ya, akan terkoneksi energinya. Tetapi bagaimana dengan pihak dia? Apakah dia memikirkan kamu? Jika ini adalah hubungan baru, secara otomatis teman-teman, saya boleh mengatakan dengan pasti, berlandaskan kad ini saja, orang ini masih memikirkan kamu. Kamu akan terkoneksi dengan dia. Jika ini hubungan baru ya, hubungan masih lagi dalam pendekatan, TTM, teman tetapi mesra, ataupun kamu baru berkenalan begitu ya, tetapi agak mesra, flirting with one another. Tetapi jika ini hubungan lama, maka wujudlah tema readingan hari ini ya. Kita akan cari tahu dan saya akan berusaha di sini. Apakah dia juga merasakan koneksi batin yang kuat terhadap diri kamu? Seperti mana kamu rasakan terhadap diri dia? Kita lihatkan teman-teman. Teman-teman, jika kamu dapat kaitkan energi yang di atas ini dengan seseorang, cuba bantu saya dengan memejamkan mata kamu, tarik nafas, santai, relax, tenang. Breathe deeply, tenangkan fikiran dan bayangkan momen-momen bahagia antara kamu dengan dia. Mungkin satu saja gambaran yang kamu perlukan atau sebut saja nama dia dengan keadaan yang sangat tenang di fikiran kamu. Baik. Princess of Cups ya, Page of Cups. Saya akan buka kad lagi teman-teman ya. Untuk membaca ini dengan lebih tepat, saya akan buka semua kad dahulu dan kita lihatkan apakah dia juga terkoneksi, merasakan koneksi yang sama kamu rasakan kepada dia saat ini ya. Kerana pembacaan ini berbentuk timeless ya, atau bersifat timeless. Di sini kita ada King of Pentacles. Kita akan buka kad lagi. Teman-teman, kamu berdealing dengan seseorang ya dari segi pemikiran. Dia seseorang yang sangat menyukai perhatian kamu dan orang lain ya. Penyayang, lembut, dan seolah-olah dia pandai ya. Dia tahu titik kelemahan kamu. Dia tahu bagaimana untuk mengambil hati kamu. Soft spoken person ya, orang yang bertutur dengan cara lembut. Tetapi daripada segi perasaan dia teman-teman ya, dia serius. Dia serius dengan kamu dan mempunyai pemikiran yang juga serius. Serious minded person ya. Di sini kita ada Five of Cups. Wow. Saya akan buka saja kad dahulu. Dan kita akan lihatkan di sini. Di sini kita ada Ten of Coins. Kamu mendapat ini 2 kali. Ten of Coins ya. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sangat stabil ya. Ada 2 energi yang berbeza di sini. Satu hubungan baru, satu hubungan lama. Salah seorang masih lagi berusaha ke arah keuangan yang lebih baik. Seorang lagi sudah stabil ya, daripada segi keuangan dia seorang yang sangat stabil.
Saya juga menanggapi dua lagi energi yang berbeza. Salah seorang lebih muda daripada umur kamu atau sepantaran. Seorang lain yang lagi sudah agak dewasa dari segi umur. Dan mungkin ada yang sudah berkeluarga di sini. Sama ada kedua-dua belah pihak sudah berkeluarga ataupun mungkin orang ini sudah berkeluarga atau kamu yang sudah berkeluarga. Baik teman-teman, kita akan buka kad lagi. Wow, keluarlah kad ini dengan amat kuat. The Devil ya, kamu ada The Devil di sini. Kita buka kad lagi teman-teman. Kita buka dan saya akan bacakan. Apakah dia juga merasakan koneksi yang sama? Energi yang sama kamu rasakan di sini. Wow, kamu juga mendapat Queen of Wands ini 2 kali. Bersebelahan dengan The Devil. Wow. Teman-teman, saya merasakan ya beberapa di antara kamu di sini memang sangat mencintai orang ini dengan secara berlebihan. Dari pihak kamu ya teman-teman ya. Saya akan bacakan dari pihak dia nanti. Beberapa di antara kamu di sini memang sangat this person really hurt you lah. Ya, dia sangat melukai perasaan kamu. Kerana perasaan kamu kepada dia sebenarnya sangat dalam. Di sini kita ada Justice. Saya akan buka kad lagi. Di sini kita wow. Energi yang sangat bercampur-campur hari ini. Kita ada High Priestess. Baik teman-teman. Bottom of the deck di sini kita ada Knight of Wands. Kamu dapat 2 Knight ya. Knight of Cups, Knight of Wands, 2 Queen of Wands, 2 Ten of Pentacles. Baik teman-teman. Zodiak yang terbaca hari ini, kamu mempunyai zodiak berelemen tanah. Capricorn, Taurus, Virgo. Terkuat di sini saya lihatkan kepada Taurus. Tetapi ketiga-tiga hadir ya, Capricorn, Taurus, Virgo. Dan juga yang terkuat di sini sebab kita ada The Devil ya. Devil sangat kuat, Capricorn. Dan kita juga ada zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius. Kita ada zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius. Kita juga ada zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio. Semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Yang terkuat Taurus, Cancer, Sagittarius, Leo, Capricorn. Yes, that's about all ya teman-teman. Ini adalah zodiak-zodiak yang terbaca hari ini. Baik teman-teman, dari sudut perasaan, adakah dia merasakan koneksi yang sama dengan kamu? Jawapan yang lebih tepat, teman-teman ya, jawapan yang lebih tepat. Di sini dengan jelas ada cinta sembunyi-sembunyi dan lebih dikuatkan dengan kehadiran The High Priestess di sini. Maka di sini teman-teman saya harus ulangi kerana kad yang sama terbuka ya. Tetapi di sini dibuka berkali-kali dengan lebih tepat. Ada cinta sembunyi-sembunyi di sini, cinta terlarang, bersegi-segi dan sebagainya. Teman-teman, apabila ada penglibatan forbidden love, sudah pasti ini mengganggu fikiran kamu dan mengganggu fikiran dia. Jika kita lihat secara logik, sudah pasti sama ada kamu, dia atau kedua-duanya akan cuba menarik diri. Kerana ini ada cinta terlarang di sini atau cinta yang penuh dengan risiko. Dari sudut perasaan, teman-teman, orang ini sangat terobsesi dengan kamu. Dari segi kegairahan, sangat tertarik kepada kamu. Orang ini banyak mengimajinasi kamu. Kamu faham maksud saya teman-teman ya? Dia banyak berimajinasi kerana dia banyak memiliki ketertarikan fizikal dengan kamu di sini. Seperti jika kriteria fizikal kamu memenuhi segala-galanya. Tidak ada satu pun yang dia tidak suka mengenai fizikal kamu di sini. Orang ini sepertinya tertarik dengan kamu, menerima kamu seadanya. Dan orang ini banyak berimajinasi tentang kamu. Tetapi teman-teman, malangnya apabila hadirnya The High Priestess yang menunjukkan bukan saja risiko ataupun cinta bersegi-segi, di sini juga jelas menunjukkan perbezaan yang sangat ketara antara kamu dengan dia. Sama ada status, perkahwinan, tidak berkahwin, perbezaan agama, kepercayaan, budaya, suku, persefahaman dan sebagainya. On and on ya. Segala perbezaan yang ada antara kamu dan dia. Namun sedemikian, orang ini mencintai kamu. Saya melihat dengan jelas, kamu berdiri dengan seorang yang sangat serius. Dia boleh bergurau canda dengan kamu. Kadang-kadangnya dia akan bergurau senda dengan kamu.
Tetapi dari segi keseluruhannya, orang ini berfikiran serius. Seperti corporate thinking, orang yang memikirkan ke masa hadapan. Walaupun orang ini ada kalanya live at the moment, ya, maksudnya dia mengambil, okay, hari ini, besok. Tetapi sebenarnya dia berwawasan. Dia mempunyai fikiran yang serius. Dia berfikir panjang, teman-teman. Bagaimanakah kehadapannya jika saya teruskan hubungan ini? Contoh, ya. Bagaimanakah jika saya melakukan ini? Bagaimanakah ke depannya? Dia seorang yang memiliki pemikiran yang serius, yang akan berfikir untuk sesuatu yang berjangka panjang. Walaupun at the moment, dia selalu menunjukkan sisi I'm just living at the moment, ya. Maksudnya hari ini, esok, seperti kelihatan santai. Tapi dari segi fikirannya, dia memikirkan segala sesuatu untuk jangka panjang. Teman-teman, menjawab soalan pembacaan hari ini, love connection ataupun koneksi cinta. Apakah hanya kamu memikirkan dia? Kamu merasakan energi dia atau dia juga merasakan ini? Jika saya lihat di sini, apabila keluarnya card devil, ada sedikit hubungan toksik di sini yang membuatkan orang ini, walaupun berusaha seperti kamu, situasi A mencintai, situasi B ingin melepaskan. Dari alam bawah sadarnya, apabila kamu berada di pihak A ataupun B, secara tidak langsung akan terkoneksi. Jawapan singkat, ya teman-teman. Dia juga memikirkan kamu. Orang ini dengan sangat jelas berusaha melupakan kamu, cuba menghindari, cuba melepaskan diri daripada kamu dengan lebih tepat lagi. Kerana apa teman-teman? Saya merasakan di sini, orang ini tahu hubungan ini dengan kamu agak berisiko. Banyak yang perlu dilalui, banyak yang perlu dia korbankan. Tetapi, dia mempunyai cita-cita untuk membaik pulih kehidupan dia, ke arah masa depan yang lebih baik, dan dia merasakan ini terlalu banyak rintangan di sini. Maka apa yang dilakukan oleh dia dengan secara sakit, teman-teman kamu dengarkan baik-baik, ya, dengan secara tidak rela hati, dia terpaksa memberikan kamu layanan-layanan seperti ini. Seperti banyak mendiamkan, kelihatan kedinginan, tidak mahu begitu melayan kamu. Walaupun contoh, saya bagi contoh, mungkin kamu ada texting dia, kamu memberikan gurauan-gurauan, bersikap santai. Ada kalanya mesej yang seperti itu pun juga dia hanya akan mungkin blue tick saja, tetapi tidak akan dibalas. Seperti dia tidak tahu bagaimana untuk bereaksi dengan kamu di sini. Dari sudut perasaan, semakin hari semakin dalam. Dan ini akan menyakitkan kamu dan akan menyakitkan dia. Adakah dia terkoneksi dengan kamu? Walaupun dalam kesibukan, masalah dan pekerjaan si dia, walaupun ada yang stabil di sini, ya, kerana dua energi berbeza, orang ini sering akan ada kesempatan untuk memikirkan kamu di sini. Dan dari segi tindakan, di sini kita ada Knight of Cups and Knight of Wands yang menunjukkan apa teman-teman? Dia ingin sekali untuk bertindak. Tetapi di sini apabila keluarnya the devil, High Priestess, dia lebih memendamkan. Orang ini seolah-olah menunggu. Apa yang dia tunggu kita tak tahu teman-teman. Seperti dia kebingungan, dia tidak tahu apa yang harus dilakukan. Dia menunggu, memerhati. Apakah dia sudah move on? 50-50 teman-teman, ya. Agak sukar untuk dia move on. Orang ini mungkin teman-teman, ya, dia akan mencintai kamu seumur hidupnya. Sama ada dia dapat menjalinkan sebuah ikatan dengan kamu ataupun tidak. Yang pasti dia akan memendam perasaan ini, rasa cinta ini seumur hidupnya. Sehinggalah jika berlaku sebuah keajaiban, mungkin dia dapat bertemu dengan pasangan yang tepat, orang yang tepat, yang akan bersatu dengan dia. Ataupun dia dapat menjumpai seseorang yang dapat memenuhi segala kriteria yang ada di diri kamu. Teman-teman, I am not exaggerating here, ya. Apabila keluar card devil ini, orang ini sangat-sangat mencintai kamu. Apatah lagi, ya, jika kita membahaskan koneksi cinta. Kamu lihat di sini dengan jelas. Orang ini di belakang, seperti devil ini, ya, mengawasi kamu. Seolah-olah dia memantau, mengawasi gerak-gerik kamu, mengontrol kamu, tanpa kehadiran dia, dengan lebih tepat, ya, tanpa dia di sisi kamu. Saya merasakan beberapa di antara kamu sering menangkap energi seperti apabila kamu bosan, kamu bercakap seorang-seorang diri, kamu mengimajinasi kamu bertutur dengan dia, seolah-olah dia di tepi kamu. Cara kamu melakukan ini hanyalah sebab kamu ingin melepaskan rindu. Tetapi kamu tidak sedar sebenarnya sebab energi si dia
terkoneksi dengan kamu. Maka mungkin di rumah atau di tempat kerja yang tidak ada orang, ya, mungkin kamu pulang kerja lambat, kamu the only person dekat tempat kerja, di kantor dan sebagainya, kamu mula seolah-olah berimajinasi bertutur dengan dia, seperti orang ini di sebelah kamu. Kerana orang ini ada kalanya akan datang mengetuk pintu hati kamu, cuba membuat kamu mengingati dia. Energi orang ini on off, teman-teman. Orang ini selalu on off dengan kamu, datang dan pergi, seperti hubungan putus nyambung di sini, ya. Beberapa di antara kamu di sini memang banyak dihampakan oleh orang ini. Putus nyambung, ada separation, bersambung kembali, seperti dikatakan memberikan kamu seperti sebuah harapan palsu. Tetapi dari awal pembacaan saya menangkap di telinga saya dengan sangat jelas, tidak berjanji. Tak ada janji, sama ada 2 perkataan atau 3 patah perkataan. Orang ini cuba memberitahu kamu seperti dia ingin mencintai kamu, cinta yang tanpa syarat, tanpa dituntut, tanpa memberikan kamu sebuah janji atau kejelasan. Dia hanya ingin mencintai kamu. Seperti itu saja yang mampu dia lakukan. Jika dia sudah berpasangan, maka dengan jelas, teman-teman, itu saja yang mampu dilakukan. Jika dia seorang single, mungkin ada perbezaan di antara kamu dengan dia. Apakah dia single parents, dia single, atau kamu memiliki pasangan? Atau kamu terbalikkan saja energi ini. Dan dia merasakan banyak yang perlu dikorbankan. Dan apabila kamu menghubungi dia, dia merasakan seperti dikekang. Sebenarnya kamu santai saja, mungkin kamu ingin mengekalkan persahabatan yang baik, pertemanan yang baik dengan dia. Tapi dia merasakan seperti rasa bersalah itu wujud di diri dia. Maka apabila rasa bersalah itu wujud di diri dia, dia tidak mampu untuk membalas teks kamu. Kerana dia merasakan walaupun dia membalas dengan santai atau memberikan kamu sebuah gurauan, akan memberi kamu impression yang berbeza. Seperti memberikan kamu sebuah harapan. Dan dia takut ini. Maka orang ini bertindak, tidak santai lagi dengan kamu. Hanya untuk bertanyakan kabar pun tidak dilakukan oleh si dia. Seperti seolah-olah dia membatasi segala komunikasi. Sama ada komunikasi yang berat seperti I miss you, I love you, ataupun hanya sebatas how are you. Dibatasi semuanya. Kerana pada dia, apapun bentuk message yang dia hantar kepada kamu, seolah-olah akan memberikan gambaran yang jelas mengenai perasaan dia. Seperti akhirnya kamu akan menuntut dia. Atau kerana di sini ada High Priestess yang menunjukkan dia masih menyembunyi perasaan sebenar dia daripada kamu. Maka kamu lihatkan pada kad dan kamu fikirkan secara logik, teman-teman. Jika kita mencintai orang itu, katakanlah contoh ni kita, ya, kamu dan saya mencintai seseorang. Untuk kita texting orang itu, kita akan rasa bersalah. Kita takut perasaan kita akan diketahui oleh dia, walaupun sebatas how are you, apa khabar. Tetapi jika kita tidak memiliki apa-apa perasaan seperti itu atau ke arah itu, senang saja untuk memberikan hai, apa khabar. Benar atau tidak, teman-teman? Begitu juga dia jika kamu terbalikkan ini. Untuk memahami dia, kamu lakukan segala yang kamu fikirkan itu di atas diri kamu dahulu. Contoh, teman-temannya, jika kita ingin mengutarakan sesuatu kepada orang lain, kita pergi depan cermin, kita berkata dengan refleksi diri kita. Jika kita rasakan, aduh, sakit ini, maka jangan katakan kepada orang lain. Jika kamu berkata dengan diri kamu di dalam cermin, wow, kata-kata ini sangat menyenangkan, maka luahkanlah kata-kata itu kepada orang lain. Saya bagi contoh ni. Jika kamu merasakan, kamu mencintai orang yang kamu lihat di dalam cermin itu, dan kamu hanya bertanya, apa khabar? Tidakkah kamu merasakan dia boleh menangkap sebenarnya kamu bukan ingin bertanya apa khabar, tetapi sebab kamu merindukan dia. Maka apabila keluar High Priestess ini, orang ini, teman-teman, untuk mengabari kamu, walau sebatas bertanyakan apa khabar sekalipun, akan dibatasi oleh si dia. Dan ini membingungkan beberapa di antara kamu. Kerana kamu akan berfikir, waduh kak, dia boleh saja bertanyakan sama ada apa khabar, kamu sihat, sudah makan. Itu juga tidak dihantar ataupun ditanyakan oleh si dia. Mengapa, teman-teman? Kerana perasaan bersalah. Sebab dia pernah atau masih mencintai kamu. Dia tidak ingin to lead you on. Tidak mahu memberikan kamu satu harapan. Tidak berjanji. Itu perkataan yang saya dengar masa saya shuffle buka kad yang pertama di sini. Orang ini tidak mahu memberikan kamu janji. Tetapi dari segi perasaan, sering terkoneksi dengan kamu.
Saya merasakan dengan kuat, teman-teman, dan saya tahu saya tidak salah di sini. Mungkin tarot reader lain akan menginterpretasikan kad ini berbeza. Sebab setiap tarot reader mempunyai energi yang berbeza. Tapi saya dengan jelas menangkap. Orang ini mencintai kamu, memiliki perasaan. Melepaskan kamu juga menyakitkan dia dan kini dia tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Jika dia sudah melepaskan kamu di sini, ada penyesalan. Kerana di sini kita ada Five of Cups. Ada energi penyesalan, kesakitan yang dia sedar diberikan kepada kamu. Jelas ya teman-teman ya? Dan adakah dia juga terkoneksi dengan kamu di sini? Yes. Dia memang terkoneksi dengan kamu. Dan ini juga ingin dibatasi oleh si dia. Setakat ini teman-teman dia tidak tahu bagaimana cara untuk memblok energi itu. Dia sedang berusaha dalam doa, melalui ilmu kebatinan jika beberapa di antara mereka mungkin menggunakan ilmu kebatinan kerana ada the devil di sini. Tetapi saya lebih melihatkan dia juga berdoa dengan sangat kuat untuk mendapatkan petunjuk daripada Tuhan untuk melepaskan kamu. Supaya kamu tidak disakiti, dia juga tidak disakiti. Apabila perasaan itu masing-masing sudah neutral ya, kamu di gear neutral, dia juga neutral, maka orang ini akan hadir semula di kehidupan kamu. Dia tidak mahu ada percampuran perasaan cinta dalam persahabatan kamu dan dia. Jelas teman-teman? Apakah dia juga merasakan koneksi yang kamu rasakan? Ya teman-teman, dia seorang yang sangat serius. Dia berfikir bukan hanya untuk hari ini. Dia orang yang bijaksana yang memikirkan sesuatu untuk jangka panjang. Apakah ke depan ini akan benefit ya, menguntungkan kamu dan dia? Atau hanya akan menyakitkan kamu dan dia di sini? Kerana di sini ada energi yang bercampur. Orang yang lebih muda, orang yang lebih tua, perhubungan baru, perhubungan lama, seseorang yang dalam keterpurukan keuangan dan seseorang yang sudah stabil. Dan kestabilan ini saya lihatkan lebih kepada orang yang sudah memiliki pasangan dan sudah berusia. Teman-teman, ada energi penyesalan dari orang ini. Dia tidak tahu bagaimana untuk mengendalikan hubungan ini dengan kamu. Dan dia merasakan cara terbaik menjauhkan diri, mendiamkan diri, dan keadaan yang sama, keadaan ini sebenarnya mengekang dia. Kerana dia kehilangan seorang sahabat yang dia boleh curhat ya, mencurahkan hati dia, berbicara, berbual tanpa ada rasa cinta. Dia masih tidak dapat melakukan itu. Maka dia menjauhkan diri. Sehingga dia boleh melayan kamu, menganggap kamu sebagai seorang kawan. Tetapi setiap kali terlihat wajah kamu, kehadiran kamu, perasaan itu masih wujud. Dia cuba, teman-teman, saya boleh pastikan ya, orang ini cuba sedaya upaya menjauhi kamu, tidak mahu terkoneksi dengan kamu. Tetapi saya tidak tahu teman-teman, seperti beberapa di antara kamu katakanlah di sini ya, menjauhkan dia, dia juga menjauhkan kamu. Alam semesta tidak mendukung ini. I don't know why. Seharusnya jika ini forbidden love, saya lebih setuju jika alam semesta memisahkan, kerana kadang-kadang teman-teman, bukan apa yang saya katakan ini mungkin menyakitkan ya, tetapi ada kalanya mungkin itu jalan terbaik. Jika perhubungan tidak memungkinkan, ini hanya menyakitkan kamu dan dia. Apatah lagi jika ada penglibatan orang lain, pasangan sah. Apatah lagi jika wujudnya anak-anak. Teman-teman, kita tidak boleh bersikap macam mementingkan diri kita. Saya tidak mengatakan yang kamu mementingkan diri kamu. Ada kalanya ini memang menyakitkan teman-teman. Kita begitu mencintai seseorang, tetapi kita berjumpa dengan seseorang yang situasinya begini. Ini bukan sesuatu yang kita minta ya, untuk mencintai pasangan orang, ataupun kita yang memiliki pasangan dan kita fall in love dengan orang lain. Ini bukan sesuatu yang kita minta, tetapi terjadi. Maka kita harus menimbang yang mana yang baik dan mana yang buruk. Harus ditimbangkan. Jika kita mementingkan perasaan kita dan orang ini mungkin memiliki anak dan sebagainya, itu harus ditimbangkan baik-baik. Kerana ini melibatkan banyak pihak dan kita tidak boleh hanya seperti self-absorb ya, memikirkan diri kita saja. Cinta sejati, cinta sebenar tidak mementingkan diri. Cinta sebenar tidak menguntungkan satu pihak saja. Cinta sebenar itu sebenarnya teman-teman, seperti Kak Justice di sini, harus bersikap adil, ada kejelasan, menuai karma baik, bersikap baik, bersifat baik dengan semua orang. Pastikan, contoh ni, mungkin kamu di pihak ketiga, kamu bahagia, dia bahagia, pasangan dia bahagia. Itu cinta sebenarnya.
Tetapi of course teman-teman, we are human, agak sukar untuk melakukan ini. Dan di sini saya tidak berpihak ya, sama ada pasangan sah, kepada kamu pihak ketiga atau dia pihak ketiga. Ini terbalik atau berbalik kepada diri kamu masing-masing. Saya hanya boleh menyarankan. Kerana saya melihatkan orang ini ya, King of Cups menunjukkan orang ini bersifat atau bersikap sangat serius. Serious-minded person yang memikirkan sesuatu untuk jangka panjang. Walaupun dia sangat bergairah dengan kamu, dia sibuk dengan pekerjaan teman-teman. Sangat sibuk dengan pekerjaan. Dia seolah-olah banyak, ada beberapa di antara dia yang lebih meluangkan waktu dengan rakan-rakannya ketimbang kamu. Energi itu juga saya tangkap di sini. Tetapi dari segi perasaan dia memang mencintai kamu. Dia cuba tidak terkoneksi dengan kamu. Cuba menepikan perasaan itu, berdoa. Tetapi seolah-olah perasaan itu seperti kamu dengan dia diikatkan kepada sebuah ikatan karma. Kerana di sini kita ada justice. Mungkin ada ikatan di kehidupan lalu. Sesuatu hutang yang tidak dilangsaikan sebelumnya harus dilangsaikan kini. Dan kini kamu dengan dia berhadapan dengan situasi yang menyakitkan seperti ini. Situasi yang saya katakan tidak adil. Ya sudah pasti tidak adil teman-teman. Jika kamu pihak ketiga dan saya menyarankan kamu tinggalkan dia. Kerana dia ada pasangan sah, ada anak-anak. Maka kamu akan merasakan, ini tidak adil kak. Ya sudah pasti akan menyakitkan teman-teman. Tapi jika kamu bayangkan teman-teman ya, kamu bayangkan kamu berada di pihak isteri atau suaminya, mempunyai anak. Apakah kamu ingin perkara seperti ini terjadi? Maka kita harus berfikir dari sudut pandang kita, sudut pandang orang lain dan come to the center. Bersikap adil. Apakah dengan mencintai orang ini akan menyakitkan, memusnahkan sebuah rumah tangga yang bahagia? Memisahkan anak-anak daripada ibu ayahnya? Jika itu yang terlibat, itu yang harus kita timbangkan. Teman-teman, perasaan cinta sejati kamu sentiasa dihargai. Alam semesta juga melihat ya, sacrifice, pengorbanan kamu. Memang menyakitkan teman-teman, memang menyakitkan. Contoh teman-teman ya, saya juga pernah dihadapkan dengan situasi begini ya. Saya sudah bersama suami dalam 22 tahun. Ada banyak dugaan yang lalu di dalam hidup saya. Ada kalanya contoh, saya berbual dengan orang lain ya, lawan jenis, yang lebih memikat hati. Seolah-olah orang itu lebih memahami kita. Nah, sebagai seperti saya, isteri orang, saya harus memikir teman-teman, apakah saya harus melayan perasaan saya terhadap orang lain yang saya agak tertarik, atau saya harus menimbang, making sure that I'm not hurting nobody. Itu barulah cinta sejati. Nah, berbalik kepada tema readingan hari ini teman-teman, apakah dia merasakan koneksi yang sama dengan kamu? Jika tidak, saya akan mengatakan tidak. Di sini keluar kad devil, keluar kad the high priestess. Seolah-olah kad lain semua tenggelam teman-teman. Dengan jelas menunjukkan ada ketertarikan kepada kamu. Orang ini memendam rasa, menyembunyikan diri dia yang sebenarnya. Masih tidak berani untuk berterus terang. Ada yang memakai topeng, tidak mahu datang kepada kamu, memberitahu perasaan sebenarnya dia kepada kamu. Sama ada dia minder, tidak yakin, merasakan tidak seharusnya. Ada juga sisi seperti ini teman-teman. Dia melayan keegoannya. Jika dia mengakui atau confess perasaan dia kepada kamu, mungkin dia merasakan dia akan kehilangan harga diri, kehilangan kamu. Maka dia bersikap seperti ini supaya kamu yang akan mengejar dia, kerana kamu tidak tahu bagaimanakah perasaan dia kepada kamu. Sebenarnya dia mencintai, tetapi dia tidak mahu beritahu kamu supaya dia dapat merasakan kejar-kejar kamu kepada dia di sini. Ada sisi seperti itu. Baik teman-teman ya, kita lihatkan kepada 3 bottom of the deck di sini, Knight of Wands, the Hierophant, Ten of Wands. Baik teman-teman, dengan jelas menunjukkan ya, beberapa di antara kamu di sini memang sudah memiliki ikatan sah, sudah memiliki pasangan, atau kamu terbalikkan saja, sama ada dia berpasangan ataupun kamu. Di sini untuk menjalankan hubungan ini, ada kalanya orang ini juga merasakan dia tidak mahu mempermainkan kamu. Ada kalanya dia juga merasakan diri dia dipermainkan oleh kamu. Mungkin sebab Queen of Wands tadi ya, dia merasakan seperti kamu diminati oleh orang ramai. Apakah kamu memain-mainkan perasaan dia? Dia juga merasakan itu kadang-kalanya. Dan di sini Ten of Wands merasakan sangat sukar untuk beradaptasi dalam hubungan ini, menyesuaikan diri. Walaupun saya dapat merasakan dia pernah cuba, tetapi menemui jalan buntu. Maka apa yang diberikan kepada kamu? Hubungan yang on-off, datang dan pergi. Baik, di sini kita ada the Hierophant yang menunjukkan keimanan, ibadah orang ini. Dia tahu apa yang betul, apa yang tidak.
maka dia mempunyai ketetapan cara dan dia tidak mahu menyimpang daripada cara yang baik. Dia merasakan jika dia melayan perasaan dia, dia seolah-olah menyimpang daripada satu jalan atau arah yang baik dan betul. Dan dia tidak mahu menyimpang daripada arah itu, yang menunjukkan apa teman-teman? Dia hanya mencintai kamu dalam diam, mengobservasi kamu, observing you, memerhatikan kamu, memerhatikan gerak-geri kamu, tidak menuntut kemungkinan dia amat menyukai perhatian yang kamu berikan. Tetapi ada rasa bersalah. Dia sedar diri yang kamu mencintai dia, tulus mencintai dia, banyak memberi. Dan apabila berasa bersalah itu terlalu kuat, dia cuba menarik diri. Kerana dengan kamu, teman-teman, dia sentiasa merasakan kenyamanan itu, ya. Seperti boleh spend time with you from morning till night. Tidak ada masalah. Dari segi tindakan, teman-teman, dia ingin datang berkomunikasi, datang ingin melihat kamu, ingin mendapatkan semula dukungan daripada kamu, ingin mendapatkan perhatian kamu. Walaupun dia kelihatan seperti seorang yang sangat confident, bersemangat, sebenarnya jauh di dalam hatinya yang terdalam, dia memerlukan kamu, dia memerlukan dukungan kamu seperti sebelum ini. So, menjawab tema readingan hari ini, teman-teman, love connection. Apakah hanya kamu merasakan koneksi ini? Tidak. Saya merasakan ada kalanya beberapa di antara kamu yang sudah melepaskan, ya. Tiba-tiba orang ini datang dan menghantui fikiran kamu sekali lagi. Ada kalanya seperti, contoh ya, dari pagi sehinggalah malam. Mungkin ada kalanya dia datang dan pergi seperti, mungkin dia masuk di pukul 9 pagi. Kemudian tengah hari, pukul 12 tengah hari, dia akan masuk kembali. Kemudian kadang-kadangnya kamu rasakan 6:30 petang, terfikirkan orang ini lagi. Mengapa, teman-teman? Mengapa? Kerana saya menarik energi, time-time yang dia sering terkoneksi dengan kamu. Orang ini banyak memikirkan kamu. Kamu tahu bila, teman-teman? Waktu makan. Apabila dia menjamah makanannya, sama ada breakfast, lunch or dinner, dia akan memikirkan kamu. I don't know why. Jangan tanya saya, kenapa Kak begini? Itu yang energi yang saya tarik. Tidak terbaca di kad ini, ya. Ini hanya sesuatu yang saya rasakan. Tidak apa, teman-teman. Kadang-kadang kad ini akan dibacakan secara berbeza, ya, dengan tarot reader yang lain. Setiap tarot reader itu mempunyai cara bacaan tersendiri, energi tersendiri. Tidak ada salah yang betul. Sama ada pembacaan ini bergema dengan kamu ataupun tidak. Tetapi saya melihat dan merasakan dengan jelas setiap kali orang ini makan breakfast, lunch, dinner, menjamah saja makanannya, ya, dia seolah-olah melihatkan ke depan, ya, sama ada kamu di situ makan bersama. Dia akan mengimajinasi dia makan bersama kamu, walaupun mungkin hari itu dia bersendirian, tidak makan dengan rakan-rakannya. Seolah-olah, ya, dia ingin datang dan pergi dalam imajinasi kamu. Dan kamu sering ini membuatkan kamu sering terkoneksi dengan dia, dan dia juga merasakan, orang ini merasakan energi kamu apabila kamu menghantarnya. Dia juga ada kalanya masih menghantar energi itu, walaupun ini adalah sesuatu yang ingin dia hindari. Tetapi kadang-kadang, teman-teman, perkara boleh berlaku di luar kawalan kita. Ada penyesalan, kesedihan di hati si dia. Setiap kali ingin makan akan mengingati kamu di sini. Teman-teman, beberapa di antara kamu, ya, kamu berikan ikan, berikan lauk, berikan ini, berikan itu. I don't know why I'm capturing this weird energy today, ya. Saya merasakan energi yang sangat kelakar, seperti gambaran yang saya dapat, ya, teman-teman. Contoh, ya, mungkin beberapa di antara kamu pernah makan barang dengan orang ini dan kamu mempunyai tabiat, ya, habit. Kamu mempunyai habit seperti seorang yang sangat penyayang. Of course, you are very loving. Kamu seperti taking something from the dishes ataupun dari pinggan kamu. Mungkin kamu akan mengambil seperti kamu sangat takut, ya, mungkin orang ini tidak mengambil lauk. Contoh teman-teman, ya. Kamu akan ambil lauk-lauk yang tertentu, those dishes, ya, that in front of you guys. Kamu akan ambil mungkin ikan, sayur, dan berikan kepada dia. Seperti seorang ibu yang memberikan makanan kepada anaknya. Tetapi di sini tidak ada masalah gender, ya, sama ada kamu lelaki atau wanita yang menonton. Saya menangkapkan itu apabila dia sedang makan, dia banyak memikirkan kamu. Time-timenya seperti waktu breakfast, ya, pagi mungkin 8 pagi ke atas, kemudian tengah hari waktu lunch dan dinner. Dan saya juga menangkap energi beberapa di antara kamu mungkin melakukan ini. Dan sebenarnya, teman-teman, kebaikan kamu ini, ya, seperti seorang sosok ibu ataupun ayah ini yang memberikan lauk-lauk kamu kepada orang ini, membuatkan dia sangat touch. Dia seolah-olah dipelihara, dijaga,
baik dari makan, minum dan sebagainya dengan kamu. Dan this is your winning quality yang masih tidak dapat dia lihatkan jika dia keluar dengan cewek-cewek lain atau cowok-cowok lain. Dia tidak dilayan seperti ini. Maka setiap kali time makan, orang ini akan mengingati kamu. Teman-teman, kamu boleh tulis di kolom komentar ya, kerana energi ini saya tangkap dengan kuat. Jika saya salah di sini is okay ya, kamu bagi tahu saja. Ya, komen secara, saya sangat menghargai komen-komen yang mendukung. Tidak perlu memuji teman-teman. Kita tulus dengan satu sama lain, tetapi jika perlu ada kritikan itu, saya berharap kamu boleh kritik dengan cara membangun. Berilah saya sedikit semangat. Sebab saya meluangkan waktu yang agak lama untuk memberikan kamu pembacaan ini seperti personal reading. Kerana saya tidak melakukan sebarang personal reading berbayar. Saya melakukan ini tulus dari hati. Supaya kita dapat membantu ya. Saya bantu kamu, kamu juga boleh bantu saya. Baik teman-teman, kita telah melihatkan jawapan kepada soalan ya, kepada pembacaan hari ini. Apakah dia juga merasakan koneksi ini atau hanya kamu yang merasakannya? Jawapannya teman-teman, vice versa. Apabila kamu merasakan terkoneksi dengan energi si dia juga merasakan energi yang sama. Kita lihat lagi ya teman-teman, dia juga memikirkan kamu. Tetapi tidak menutup kemungkinan teman-teman, dia sedang cuba mendoa ya, dengan sangat kuat supaya dia tidak memikirkan kamu. Tetapi sering ada saja yang mengingati dia kepada kamu. Contoh lain seperti lagu. Sebuah lagu yang dinyanyikan di dalam mobil. Contoh, lagu yang didengarkan di kafe. Seolah-olah lagu-lagu, muzik-muzik itu menarik semula dan dia berusaha di sini supaya tidak terkoneksi dengan kamu. Kerana dia percaya jika dia tidak memikirkan kamu, kamu juga akan menghentikan koneksi ini. Tetapi seolah-olah gagal dilakukan oleh kedua belah pihak. The devil ini menunjukkan apa teman-teman? The devil ini hantu teman-teman. Ya? Dan hantu ini apa? Maka adalah ghosting di sini. Ada yang sedang ghosting satu sama lain. The devil ini seperti hantu teman-teman. Datang dan pergi, sekejap ada, sekejap tidak ada. Sekejap meyakinkan, keesokannya tidak meyakinkan. Ini kuasa the devil. Hantu ya, ghosting. Ada ghosting di sini. Tetapi dengan terang menunjukkan Five of Pentacles, energi yang sangat susah hati, kekesalan seperti Five of Cups. Kamu mendapat Five of Cups ini seperti dua kali pada saya, walaupun ini Five of Pentacles, Five of Cups. To me ini energi penyesalan, ditinggalkan. Baik teman-teman ya, ada sisi keanak-anakan daripada orang ini juga. Maka dia sangat menghargai ya, jika diberikan ikan, diberikan lauk ya, seperti saya katakan tadi. Perhatian yang kamu berikan dia walaupun sedikit, mengingati kepada dia ya, kepada sosok ibunya. Mungkin beberapa di antara dia sudah kehilangan ibu, ayah atau masih memiliki ibu, tetapi mendapatkan perasaan yang sama, kasih sayang yang sama. Mungkin pada awalnya ya teman-teman, orang ini tidak begitu mencintai kamu seperti sekarang. Tetapi kerana tabiat kamu ya, kelakuan kamu membuatkan dia sudah mulai jatuh cinta. Ini menakutkan orang ini. Kerana kelakuan kamu seperti ibu ayahnya. Dan saya juga menangkap energi dia menganggap kamu seperti ahli keluarganya di sini. Baik teman-teman, di sini kita ada faith. Selain daripada memiliki perasaan seperti ini, orang ini juga mempunyai keyakinan yang tinggi dengan kamu. Dengan kamu dia merasakan ada kelimpahan ya. Apabila berada dekat kamu, senantiasa ada perkara baik yang berlaku di dalam hidup si dia. Dia penuh dengan kesyukuran. Teman-teman, dia banyak mempelajari sesuatu dengan kamu. Dia merasakan kamu sosok yang sangat bijaksana seperti seorang guru. Banyak yang dia pelajari daripada kebijaksanaan kamu. Seperti kamu membangun si dia ini. Dan apabila kini berjarak ya, dia kehilangan semua ini. Sovereignty ya, kedaulatan. Seperti kamu mengajar orang ini cara-cara berwibawa, menjaga kedaulatan, menjaga harga diri. Ya, orang ini merasakan perhubungan dengan kamu ini sangat berkelas. Ya, sesuatu yang perlu dibanggakan. Bukan sahaja hubungan biasa. Dan orang ini, jika kamu mempunyai pasangan di sini ya teman-teman ya, orang ini seperti wishing ya, dia menjadi pasangan sah kamu. Ada perasaan cemburu di sini. Walaupun kad itu tidak keluar, saya menangkap ya. Kini teman-teman, orang ini seperti menerima seadanya. Dia sudah di tahap seolah-olah berpasrah. Menerima segala yang sesuatu yang kamu lakukan ya. Sama ada kamu juga berpasrah, ingin melepaskan. Dia menerima sahaja. Cuba menerima ya. Bottom of the deck di sini kita ada realization. 2 kali teman-teman kamu mendapat kad ini. Ada kesedaran orang ini. Dia sedar. Dia menyakiti kamu, menghindar kamu, bertindak tidak adil, melayan kamu dengan cara tidak adil, banyak menghampakan kamu. Dia juga menyedari ya, perkara-perkara kecil seperti tindakan-tindakan kamu yang kecil
untuk menarik perhatian si dia. Itu juga dia perhatikan ya, dia sedari semua itu. Tetapi dia tidak dapat melakukan apa-apa. Dia hanya mampu memendam kelukaan, memendamkan perasaan, tidak mampu move on. Dia sedari segalanya. Dia sedari kelukaan yang diberikan kepada kamu. Dan dia sedih. Dia sedih. Tetapi orang ini juga berjiwa bebas, teman-teman ya. Maka dia cuba santai, melihatkan bagaimanakah perhubungan ini akan evolve ya to the next stage, begitu. Dia seperti berpasrah. Kita lihatkan teman-teman, apakah pesanan-pesanannya dari leluhur, malaikat pelindung, dari alam semesta yang harus kita dengarkan. Kerana keadaan yang membingungkan seperti ini, saling terkoneksi, saling menghindar. So apa yang akan terjadi ke depannya? Kita perlukan ya angel answer di sini. Kita lihatkan teman-teman. Wow, yes. Teman-teman, apa yang kamu rasakan saat ini? Jawapannya yes. Maknanya selama ini apa yang kamu rasakan itu betul. Betul. Saya tidak tahu ya, itu terpulang kepada kamu. Apa yang kamu rasakan itu jawapannya betul. Selama ini apa yang kamu rasakan jawapannya betul. Saya ingin terapkan sekali lagi teman-teman ya. Orang ini cuba menghindar dari kamu. Dia cuba memutuskan energi ini kepada kamu, tetapi masih dalam proses dan agak gagal untuk melakukannya, masih memendam dan masih dalam proses ke arah itu ya, masih cuba untuk melepaskan. Within the next few weeks, seolah-olah di sini saya menangkap energi ya, di beberapa minggu ke depan ini teman-teman, mungkin akan ada berlaku sesuatu, saya tidak pasti. Mungkin ada seperti mungkin ulang tahun kamu ataupun dia yang membuka jalan untuk kamu bertemu. Wow, teman-teman, ada beberapa di antara kamu ya, saya menangkap energi ya seperti ini. I might be wrong ya. Jauh sebelum ulang tahun orang ini ya, beberapa di antara kamu sudah mula menyediakan hadiah dan disimpan sama ada di laci, di almari, di tempat yang tertutup. Beberapa di antara kamu seperti saya menangkap energi ya, pernah membelikan gaduh ya, ataupun hadiah untuk orang ini, memberikan sebuah gaduh untuk orang ini in advance, sebelum ulang tahun dia. Wow, saya tidak tahu teman-teman ya, is either I'm going crazy ataupun saya menangkap energi ini dengan tepat sekali. Beberapa di antara kamu juga bertindak seperti ini, pernah membelikan hadiah way in advance sebelum tarikh lahir orang ini. Mungkin ada hari-hari special yang perlu diberikan hadiah. Beberapa di antara kamu, saya menangkap energi ya, membeli, ada yang tidak memberikan hadiah itu, tidak kesampaian. Dan ini wow. Teman-teman, kamu harus tahu ya teman-teman ya, jika kita berniat untuk memberikan sesuatu kepada seseorang, harus diberikan. Jika pun tidak kesampaian, jangan disimpan barang itu. Kerana jika kamu simpankan barang itu, berikan kepada orang lain jika kamu tidak dapat sampaikan kepada dia. Kerana jika kamu tidak melakukan itu teman-teman, ini akan seringnya menarik energi dia kembali kepada kamu. Kerana pemberian yang tidak sampai. Wow, this is a very different energy yang saya tarik hari ini ya. Beberapa di antara kamu ada membeli hadiah way in advance seperti saya katakan tadi, tapi ada yang tidak sempat diberikan dan masih menyimpan hadiah itu. Maka ini akan sering menangkap energi si dia. Ask for help from others. Beberapa di antara kamu disarankan ya, untuk menghilangkan trauma, mungkin harus melepaskan koneksi hubungan ini dan sebagainya. Kamu disarankan untuk mendapatkan saranan ataupun advice yang baik dari orang sekeliling kamu. Mungkin rakan-rakan yang baik, ahli keluarga, sanak saudara, ibu bapa, ataupun sahabat baik kamu. Dapatkan saranan-saranan yang boleh kamu terima untuk kedepannya. Ya, jangan menyimpan kepada diri kamu. Teman-teman, kamu harus sentiasa memasrahkan kepada Tuhan dan percaya ya, akan ada satu cahaya untuk kamu di sini. Jangan sering susah hati, sudah melepaskan tapi masih terluka. Harus melepaskan dengan ikhlas dan mulai menarik energi-energi yang baik dalam hidup kamu. Alam semesta, leluhur tidak mahu melihat kamu sedih. Orang-orang yang sudah pergi meninggalkan kamu ingin melihatkan kamu bahagia di sini. Maka kamu disarankan untuk mendapatkan nasihat-nasihat yang baik, nasihat-nasihat yang membangun, yang bernas dari orang sekeliling kamu, orang-orang yang boleh kamu percayai.
Baik teman-teman, saya akan membuka beberapa initial di sini dan kita lihatkan ya, jika ada initial tertentu. Jika tidak ada teman-teman, tidak perlu risau, asalkan pembacaan ini resonate dengan kamu. Jika tidak, jangan dipaksakan. Baik teman-teman, di sini kita ada Mike M, D Delta, A Alpha, V Victory atau Victor, I India, kita ada Q Quebec, S Sierra, E Echo. Teman-teman maafkan saya ya jika pembacaan ini agak panjang ya, sebab ini YouTube, kamu tidak perlu risau ya. Jika kamu letih, kamu boleh pausekan saja, tutup dan boleh menyambungnya kemudian ya. Kerana dalam pembacaan saya teman-teman agak sukar untuk saya memendekkan sesuatu yang ingin saya sampaikan kepada kamu di sini. Maka saya akan senantiasa berusaha memberikan kamu ya pengalaman seperti kamu sedang berada di depan saya dan mendapatkan personal reading. Dan ini tidak berbayar teman-teman ya. Saya hanya ingin cuba membantu. Jika beberapa di antara kamu tidak suka ya, maafkan saya. Kamu mungkin boleh melihat kepada channel-channel tarot reader yang lain ya, yang juga banyak membantu. Teman-teman, daripada initial yang terbuka di sini, saya menangkap perkataan seperti kasih, seperti help ya, kasih yang memerlukan bantuan. Saya juga menangkap seperti link ya. Ada link antara kamu dan dia. Beberapa di antara kamu di sini mungkin managing director ya, MD kepada sebuah syarikat yang menunjukkan kestabilan di sini, King of Pentacles, seseorang yang mempunyai kedudukan yang sangat baik dari segi pekerjaan. Di sini saya juga menangkap seperti ada plan ya, PLN ya, rencana yang akan dibuat ke depannya berlandaskan kasih. QSEH, saya juga menangkap seperti ada link seperti saya katakan tadi, dan akan ada plan ya, rencana ke depannya. Baik teman-teman, di sini kita ada Mike M, D Delta, A Alpha, V Victor, I India, Q Quebec, S Sierra, E Echo, H Hotel, P Papa, L5, N Norway, K Kilo dan B Bravo. Teman-teman, ini saja initial yang akan saya buka hari ini, dan saya berharap teman-teman kamu dapat sedikit sebanyak ya mendapatkan pencerahan daripada readingan hari ini. Saya benar-benar berharap ya teman-teman, readingan ini dapat membantu kamu ya. Itu tulus dari saya. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan yang panjang ini. Saya mohon teman-teman dukungan kamu dalam mendoakan yang terbaik untuk semua orang, dan juga kepada semua tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan kamu sebuah pembacaan yang baik untuk kita semua di sini. Baik teman-teman, keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat, keep your spirit up. God bless you all, and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.